Un logro hopi grandi ku nos por papia di dje awe ta ku despues di dékadasnan e aspekto di Union Europeo ta bèk riba e agenda di IPCO. Awe mainta nos a risibí un presentashon di e departamento enkargá pa lokual ku ta e islanan ku tin laso ku Union Europeo i e presentashon aki tabata spesífikamente ariba lokual ku ta fondo ku e islanan aki tin toegang na dje. Di mi parti hopi contento cu esaki ta bin bek na discusion. Tin hopi na e momento aki pasando pa locual cu ta e topico aki, entre otro e hecho di cu e paisnan aki tin e fondonan aki available pa yega na dje, pero nos tin hopi biaha, hopi challenge pa nos por haci e peticionnan na e fondonan aki, pero alabes tambe pa locual cu ta cambionan cu tabata tin den Reino mes, bo ta wak discusionnan y topiconan nobo ta bin dilanti. Preguntanan a ser haci awe di Kamerleden tocante e status di ta un LGO of bo si bo eventualmente kier papia di e status di un UPG. Kisas pa mi splica un en corto un rato, como isla Hulandes, como cu nos tin laso cu Madre Patria Hulanda, esey a base huridico ta duna nos un status special cu un laso cu Union Europeo. Aruba ta un LGO y esaki ta bin cu algun beneficio tambe. Pa añas, decadasnan caba Aruba ta haya fondonan, miyonesnan cu ta inverti den diferente proyectonan, pero tambe e comunidad di Aruba mi ta kere mester ta bon informa cu no solamente politicamente por bin cu ideanan y peticionnan pa fondonan ariba nivel di Union Europeo, pero tambe organisacionnan den comunidad, companianan, Tambe tin akseso na sierto fondonan ku nan ta yama Union Programs. I awe mi tabata tin e oportunidat pa hasi e pregunta spesífiko na Komishon Europeo ariba e posibilidat pa hasi un estudio ku lo por duna mas, ya, empoderá en todo kaso e komunidatnan di e LGOnan spesífiko, spesífikamente pa Aruba, ku por empoderá e organisashonnan aki kon pa yega na e fondonan aki. Nos tin diferente, tin di hopi pòchas nan ta bisa di mionnan available. Un di nan ta un 22 miyon ku tin a lokual ku ta available pa estudionan wòrdu hasi. I bon, Komishon Europeo ta al tanto di e challengesnan, nan sa ku e proseso ariba nivel lokal pero tambe ariba e aspekto ku nos tin ku hasi hopi biaha petishonnan pa fondo via Hulanda mes. Nan ta aware ku no ta un proseso fásil. Den pasado tabata tin na e organisashon ku ta representá nos na Brusela, OCTA, tabata tin un departamento spesífiko ku tabata yuda nos pa ku esaki. Na e momento aki e no ta aktivo. Ke men ta tópikonan ku mi ta haya hopi importante ku nos ta papia di dje pasobra ta manera nan ta bisa missed opportunities. Alabes tambe nos a papia di lokual ku ta kiko ta e futuro pa ku nos status komo LGO i e Fondonan ku tin pa nos disponibel na Union Europeo, konsiderando ku desde 2021 nan a inkluí nos komo LGO, dus komo islanan, den e begroting di Union Europeo. Antes nos tabata tin un fondo apart, un fondo separá. Kiko esei ta nifiká? Ku e parlamentarionan europeo, esunnan ku a ser votá p'e resien e siman aki, nan tin mas di bisa. Nan tin mas di bepaal ariba locual cu ta e fondonan, e mionnan cu nan ta pone available pa nos. Den momento aki tin 500 miyon euro available pa islanan hunto cu Greenland y ya Groenland ta haya mitad di e potje y nan tambe mi ta kere como LGO como islanan nos tin un trabou duro pa haci pa e proximo ronde di locual cu ta e ronde budgetario di Union Europeo pa nos sinta na mesa y dialoga y purba lucha pa nos haya mas parti di e begroting aki. Pero sigur mi ta kere ora ku nos ta den e settingnan aki, Marco, ta hopi importante pa nos probecha na hasi bon uso di e informashonnan ku nos ta risibí, hasi nos preguntanan, pero alabes tambe kontinuamente lucha pa nos tin mihó posishoná komo isla, ku den e kaso aki komo isla europeo. I ku nos por yega tambe na e oportunidatnan ku nos tin. Hopi biaha nos ta touch e retonan, e problemanan, pero tambe ban enfoká mas riba lokual ku ta e oportunidatnan ku nos tin i kon nos por empoderá nos komunidat i en todo kaso ful e struktura ku tin nesesidat, ku nos tin nesesidat p'e pa nos por yega na e oportunidatnan ku ta wòrdu ofresí na nos.